Wah, banyak mainan mobil-mobilan yang berlumpur nih teman-teman. Wih, banyak banget teman-teman. Wih, lumpurnya teman-teman warna pink nih teman-teman. Wih, kita bersihkan semua nih teman-teman. Kita ambil ember teman-teman. Kita taruh ember dan kemudian kita bersihkan dengan air teman-teman. Kita ambil satu persatu teman-teman. Wih, apa ini teman-teman? Wih, mainan apa ini ya? Lumpurnya banyak banget teman-teman. Wih, mantep ini kayaknya teman-teman. Kita ambil teman-teman sampai habis. Oke teman-teman, mainannya sudah habis teman-teman. Kita bawa untuk dibersihkan dengan air bersih teman-teman. Wehehe, ini airnya teman-teman. Dan ini keranjangnya untuk tempatnya nanti teman-teman. Oke, kita ambil satu persatu dan bersihkan teman-teman. Wah, ternyata ini mainan mobil truk molen teman-teman. Wih, keren. Warnanya oranye sama merah. Wih, mantul. Ambil lagi teman-teman. Wih, ada pesawat tempur. Wih, warnanya hijau teman-teman. Wih, keren banget ini. Kita letakkan teman-teman. Ambil lagi nih. Wih, wih, ternyata ada saudaranya eskavator. Ini loader nih teman-teman. Wih, keren banget teman-teman. Oke teman-teman, kita letakkan lagi. Ambil lagi nih teman-teman. Wadidaw, wih, ada mobil balap warna kuning teman-teman. Wih, tapi tidak ada orangnya teman-teman. Wih, mantul. Kita taruh teman-teman. Ambil lagi nih. Wih, hehe. Wih, ada mobil monster warna biru nih teman-teman. Wih, keren banget. Mantul. Wah, ada truk tambang kecil teman-teman. Wih, keren. Warnanya oranye nih. Wih, mantap. Wih, hehe, ada mobil serbu teman-teman. Wih, keren banget. Mantul. Wih, tuh teman-teman, keren kan? Oke teman-teman, kita taruh teman-teman. Wih, hehe, wih, mobil balap teman-teman. Warnanya merah. Wih, keren banget deh. Kita taruh teman-teman. Ambil lagi.
Wehehe, wih, ada pesawat tempur lagi nih. Warnanya coklat muda kalau ini. Wih, mantul. Oke teman-teman, mainannya yang berlumpur sudah habis nih. Akhirnya mainannya bersih semua kan? Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Mantul, mantap betul.